mettre une trèfle. La queue. Qu'est-ce que j'ai là? Je sais pas la fleur si ça va marcher. Je suis pas sûre. Là, j'y mets plusieurs herbes. Je ramasse un peu tout ce que je trouve par terre. Non, vous n'allez pas plus loin. Venez là, les chiens. Ça sèche vite. Mais c'est qui cogne le bus là-haut. Lilou, viens là. Ah, celle-là aussi, elle est jolie. Un bouton d'or. Oh putain, ces petites fleurs là. Hop! Bon, on va laisser travailler puis on va voir, on verra comment ça se passe. Alors là, je prends sur ce ruban-là 20 cm. Je brûle les bords. J'enlève le fil de fer qui est sur la bordure. Hop, ça, je l'enlève. L'autre côté, je le tire. Encore faut-il trouver. Voilà. Et là maintenant, je brûle les fils qui dépassent. Voilà. Et je fais pareil de l'autre côté. Parce qu'inévitablement, on en tire des fils. Et là, je fronce jusqu'au milieu.
de chaque côté. Après, avec mon pistolet à colle, je colle juste, pénible ça, juste la bordure, un tout petit peu. Hop. Et je continue de froncer. En tirant de chaque côté. Faut bien froncer, hein. Voilà, quand j'ai bien froncé, je refronce au milieu pour ne faire qu'une fleur comme ça. Là, je vais mettre un bourrelet de colle. Hop, comme ça. Je pose ma fleur dessus. Je laisse les deux fils là, hein. Je prends un petit peu de colle au milieu. Je mets ma petite fleur, ma petite perle. Et j'écrase. C'est vite fait, hein. Ça, après, je le coupe. J'attends que ce soit froid. Faut s'attendre que ce soit froid quand même, hein. Sinon, on défait tout. Comme je viens de faire. Voilà, je viens de la remettre. Donc, pendant ce temps-là, je vais en reprendre un autre de 20 cm. Les ciseaux, hein. Inévitablement, on en retire un des fils. On ne peut pas faire autrement. Est-ce que vous voyez bien ce que je fais? C'est pas sûr. Bien serré. Vous voyez, ça fait des tout petits fronces. C'est plus joli que de le faire en couture. Maintenant, vous le faites en couture, hein, il n'y a pas de souci, hein. Moi, j'utilise la...
Allez, et maintenant, je le tire bien. De toute façon, à ce que ce soit bien foncé. Allez, là, je mets mon petit boudin. Et autour, je viens poser ça. Mes fils foncés. Je me brûle même pas les doigts parce que je touche pas le... Voilà, je prends ma perle. J'ai perdu le ciseau. Et je viens la coller au milieu. Et après, je coupe. Toc. Alors, celle-là doit être froide. Et au moins dessous, c'est plat. Il n'y a pas le bourrelet de la colle. C'est plat, ça pourra se coller là où je veux. Alors, j'ai mis un autre bouton là. J'ai mis celui-là ici. Je vais en chercher d'autres. « 20 cm, ça suffit, hein, largement. » Si ça fait des petites boules noires, il vaut mieux éviter. Mais si ça en fait, c'est pas grave si dessous c'est caché. Voilà. Alors je vais les coller. Il y a des fils partout. Je sais pas pourquoi il y a des fils. Hop, voilà. Je tire sur mes deux brins de fil de fer et je finis de foncer. Alors, comme le pistolet il va couler, on va le laisser couler. Voilà. Et on va mettre ça dessus en le rapprochant le maximum. Alors attention vos doigts, vous n'y mettez pas les doigts dans la colle, hein. Ma petite perle, mais elle est petite celle-là, mon Dieu qu'elle est petite.
Alors je vais prendre des perles de rocaille. Et quand je veux quelque chose, c'est jamais à portée de main. Aïe, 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 aïe. Voilà. C'est pas des perles de rocaille, ce sont des perlettes. Que je vais coller autour. Qui vont se coller avec la colle. Voilà. Ce qui n'est pas collé, je récupérerai. Ça roule partout. Vous voyez donc. On va la laisser sécher. Je vais récupérer ces petites perles. Il y en a partout. Ça roule bien, hein? Mais elles sont rigolotes, ces petites perles de rocaille. Vous n'avez même pas des perles de rocaille. Je sais pas comment on appelle ça. Des petites perlettes. Voilà, ça je le coupe. Poubelle. Bon, là j'ai des fils partout. Je vais enlever tous ces fils. Un fil de fer là. Là aussi. Et là. Bon, ben, puisqu'il me reste ça de ruban, je vais couper ça. Je vais le faire aussi. J'ai pas enlevé l'autre. Enlever celui du haut. Foncer celui du bas. Alors faire attention parce que le fil de fer qui a chauffé, qu'il ne casse pas. Alors là, je les ai pas collés ensemble, j'ai fait exprès. Parce que comme il est grand, je vais la doubler. Oh là là. Allez, retourne-toi, que je te colle. Ah, ça y est, c'est arrêté. Ça s'arrête tout le temps. Voilà, ça.
Je vais coller la perle tout de suite là au milieu. Et là pareil, pour que ce soit bien plat dessous. Je ne veux pas m'y mouiller, m'y brûler les doigts. Alors. Voilà, je vais essayer de mettre un petit peu de colle autour. Voilà, et remettre un peu de perle. De toute façon, ce qu'on voit quand même la perle blanche au milieu. J'ai mis de la colle. Bon, alors, j'arrive pas à refermer. Voilà. Ça, je vais le couper. Celle-là doit être froide. Ah oui, je voulais récupérer les perles. Voilà. Alors les voilà, mes petites fleurs. Ça, c'est pas froid encore. Alors voilà mes petites fleurs. Bon, ben j'en ai fait assez. Hop. Voilà. Et mes petites fleurs vont aller sur mon tableau, là. Tant pis pour les perles. Il y a la moitié de colle dessus. Hop. Voilà. Là, que j'ai préparé, là, je sais pas si je mettrai celle-là, mais celle-là, je vais les mettre par là. Et sur celle-ci, je vais y mettre un petit peu de vert. Non, mais je n'aurais pas voulu 6. 6 serait fait trop. Ça aurait été de trop, mais je vais peut-être prendre dans celles qui sont là. Ah, mais j'en ai plus, j'en ai qu'une comme ça.
Il faudrait que j'en fasse d'autres. Non, celle-là, ça me plaît pas. Il faudrait que j'en fasse d'autres, des comme ça. Tchouk, je vais les descendre un peu. Parce que c'est peut-être un petit peu haut. Alors, je vais reprendre ma peinture. Essayer de ne rien la renverser. Voilà. C'est de trop ça. Voilà, comme ça me suffit. Voilà. Je vais teinter les tiges. Et teinter mes fleurs. J'en mets partout, je fais des essais. J'aurais dû mettre mon tablier parce que je sens que je vais me faire une bêtise. Il y en a que je vais laisser, puis il y en a d'autres que je vais teinter. Voilà. Celle-là, je la mets à peine, à peine, à peine.
Voilà. Ça l'a fait moins. Hop, je remets ça par terre avant de faire une bêtise. Poubelle. Et je vais m'atteler à coller tout ça. Alors, j'éteins le temps que